l'illustration, la Belgique fait sa lessive avec Dash. Et tout le monde se souvient encore du tonnier de Dash, plein de bons et petits souvenirs. Dash est parti à la recherche des plus beaux d'entre eux. Dash, ça me fait penser à mon enfance, au tonneau de Dash. Et avec ma sœur, on a de très bons souvenirs de ce petit tonneau. Alors moi, je devais avoir dans les alentours de 8 ans. Et toi, dans les 5 ans. Oui, 5-6 ans. On avait reçu chacune par notre mère un set de bijoux avec des superbes diamants roses qui brillaient. C'était magnifique, on se sentait une vraie princesse. Et comme d'habitude, elle avait cassé les siennes. Donc elle voulait prendre les miennes. Elle cassait tous ses jouets, donc elle n'était pas du tout soigneuse. Ses poupées, c'était une catastrophe. Elle était un vrai garçon manqué. Donc, comme je ne voulais pas lui donner les bijoux parce que je savais qu'elle allait me les casser, je me suis dit, je vais les cacher dans le tonneau de Dash. Je me dis, là, elle ne les trouvera jamais. Et je lui ai inventé une histoire. Je lui ai dit qu'il y avait des voleurs qui nous les avaient volés. Ils étaient rentrés à la maison. Ils nous avaient volés. Ils avaient volé tous mes bijoux. Donc, elle ne pouvait plus jouer avec. C'était fini, on n'avait plus. Pas de chance. Et moi, la petite sœur toute naïve, j'ai vraiment bien cru l'histoire et... J'ai bien inventé ça, Julien. Jusqu'au jour où notre mère, en mettant une machine, a trouvé les bijoux qui étaient enfuis donc en dessous de la poudre. Puisque j'étais à côté, elle me dit, « Mon Valérie, il y a un jouet dans la poudre d'Ash. » Je regarde et je fais, « Mon, mais c'est les bijoux que les voleurs ont volés. Loredana, regarde. Les voleurs, ils ont oublié les bijoux, ils ont caché dans la poudre d'Ash. » Alors du coup, ma sœur, c'est fichu, elle va me détruire. Encore maintenant, je suis assez organisée. Tandis qu'elle est un petit peu tout à fait contraire. On est totalement différentes tout en étant complémentaires. Ouais. De très bons souvenirs. Ouais.